Nèka sennengngan nèka dhunnya. Kasennengngan sè positif nèka kasennengngan alako parèntana Allah Ta'ala. Nèka. Mon mungkin nèka èparèngaghi marè odi'. Kèng orèng ta' nyarè ka'dinto nèka. Ta' nyarè kasennengngan sè kekal. Kasennengngan kekal nèka subu polè alako parèntana Allah Ta'ala sajân bhâdhân. Molaè kènè lobâr, "Wa kullu na'imin la mahalata za'ilu. Ala kulla syai'in ma khalallahu batilu, wa kullu na'imin la mahalata za'ilu." Ca' Madhurâ, sakabbhiyânna kasennengngan, kasennengngan negatif, sè maksod. Kasennengngan dhunnya. Sakejjhâ' lobârâ, ta' kekal, kan. Mon kasennengngan sè positif, kasennengngan urusan akhèrat, subu marè. Tamba abit, tamba senneng. Dhâddhi, ta' sarè bi' orèng sennengngan nèka. Maèn-maèn tempo jhâ' ta' nyarè, mungkin noro' sarawat, ta'-metta, maca, ghâbâghâ karo, ghi' ta' bisa. Ongguwân orèng. Cara jhâ' bâmbu torè nyo'on partolongan ka Allah Ta'ala. Jhâ' bâmbu nyo'on partolongan, mator Madhurâ bhâi, abdhina nyo'on tolong Pangèran. Bisa noro' atorna, ajhuwi laranganna. Pasegghut mator ghânèka. Mon terro katemmo kasennengngan ibâdâ. Bilâ bhâjâ sampè' abdhina abâ', salalu nyala'aghi abâ'. Nè rèpot nèka. Arapa sala abâ' salanjhângnga è ajunanna Allah Ta'ala wa Rasulih. Marè sanèka odi'. Dhâddhi malarat orèng sè katemmowa sennengnga ibâdâ. Anapa ma' malarat? Jhâ' ta' andi' pangaterro kaangghuy senneng ibâdâ, la. Dhu, berarti entar aja, ghun mèlo salawat, usaha jhâ' la dinna' la padâ bhâi nèko, wa. La pendapat dhibi'. Dhâddhi, mon sareng-sareng nèka jhât bâdâ parènta. Keterangan hadis, sapa-sapa orèng nyemma ka Allah Ta'ala kalabân jhâlân gotong royong, bhâkal toron rahmat Allah Ta'ala. Yâ, sè sopo keterangan kèna, dhu, ma' nyarè ruwet, nang dhibi' marè. Rahmat Allah Ta'ala nèka sadhâjâ kabhutowanna panjhennengngan èpennoè bi' Allah Ta'ala. Kabhutowan è dhunnya napa polè, lebbi kabhutowan akhèrat èpennoè bi' Allah Ta'ala. Jhâ' sala apa bânnè masakili dhunnya. Sè maksod kabhutowan. Sakadâr odi' neng alam dhunnya. Sè maksod kabhutowan. Itu raja-raja dari mare-mare, mare maghrib, maos salawat, mare subuh maos. Mon bisa tengah malem. Sanèka, jhâ' dântè' orèng sampèyan. Jhâ' dântè' sèra. Alako sala ètemmo dhibi' ta' nyamana mangkèn, terros akhèrat lebbi parah. Alako bhendher ètemmo dhibi' nyamana mangkèn, lebbi neng akhèrat. Pas buktèyaghi. Jhâ-rajâ torè. Sèttong hadis dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam. Èterrangaghi neng Bidayah, dhâbuna Imam Ghazali, "Ana minad dajjal akhwafu alaikum minad dajjal." Nèka dhâbuna Ghustè Nabbhi, qila, "Ma huwa ya Rasulullah?" Qala, "Ulama su'." Dhâddhi, dhâbuna Ghustè Nabbhi sallallahu alaihi wasallam, sè lebbi bahaya bân Dajjal, ulama su' rèya, dhâbuna Ghustè Nabbhi. Ulama su' nèka sakabbhiyânna sè setiap arè nabur racon, la. Sampèyan mon èpaonèngaghi nèka, kastètè odi'. Ta' sobhân odi'. Kaangghuy ngaonèngè ulama su' panjhennengngan ghânèka jhâ' ghâ'-pegghâ' bâdâ salawat. Sèyang, Pak. Èburu sampèyan, ya Allah. Malarat orèng sè ngartè ajhârânna ibâdâ nèka ghâmpang. Anapa ma' malarat? Mungkin nomor sèttong ta' andi' pangaterro karo kaangghuy ngartè ajhârânna ibâdâ, rèna ibâdâ. Rèpot sabângè la ta' maksa. Manossa kan ngajhi nèka pon rata-rata. Dhâddhi orèng sè bhâghus nèka jhâ' sakonè'. "Wa qalilun min ibadiyasy syakur," dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saalam dhunnya, orèng sè bhâghus nèka sanget sakonè'. Napa sampèyan noraè sakonè'? Napa noraè sè bânnya', kan? Mon noraè sakonè', jâ kajâ torè. Jâ kajâ. Sengka nèka perrangèn sampè' nyo'on partolongan. Somolè kunci utama, jhâ' bu-ambu nyo'on partolongan, jhâ' bu-ambu nyala'aghi Allah. Nèka kunci. Mon terro bisa alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala. Manossa nèka tanpa partolongan Allah Ta'ala, sèra apoy odi' neng alam dhunnya. Iyâ, padâ bân anjing karo ketthong lèra. Bârâmma? Ta' bisa. Ta' bisa, matè jhâ' ora. Dhâddhi, masalah partolongan, manossa ta' bânnya' ta' sadar ka partolongan. Sabâb sè nyama partolongan, angghepna orèng sè bânnya' neng dhunnya aghi'. Nèka partolongan. Bânnè ghânèka sè nyama partolongan nèka. Partolongan nèka abâ' èrezekki'in senneng alako parènta ghânèka. Mon masalah dhunnya, sobung sè katinggalan. Nanu kosana bainahuma isatan. Sobung. Mon masalah ghânèka, mon ta' ongghuwân, ta' kaollè, mon masalah ibadah nèka la ya-jiyâ, ta' kèra kaollè. Mon dhunnya ma' kèra ya-jiyâ, ghânèka ollè. Ètorè dâ' odi' mangkèn, obâ. Sè aobâ tambâ'ân-tambâ'ân sè bâdâ perubahan. Sè maksod perubahan bânnè aghi' è dhunnya. Segghut mèkkèr kaodi'ân akhèrat. Ghiyât aghâbây sangon matè. Odi' neng alam dhunnya nè sanget sajjhâ. Ta' osa nèko kètab, pabâjâghi orèng. 40, 60 pon matè. Rang-rang 70 mangkènan. Masa' ta' sadar ka ghânèka? Pon sanèka sakadhâr penjelasan sebentar-bentar di Bapak. Salam, salam. Syafaat Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.